Poilana sini media friends rong hambaya faga tei bubagarano kulung ya faro. Tini seng kaskok kami, kaskok kan ketal kami, kami go sini oro tongnai sini warriors tongo deborsi jomatia, bo anomia faro sini pun kai samani, sini kami go belai kena karya mas sengsa, yak sugya, nukung sugya, oma he borok ni nog bu baik ru kakak wati yo no. Haini bagai temak kelaiman sar kisah naik pedi bu ano request kami bay ang tini orang ni ompi nogor ni ketal elected lenggai borong ni nukung no fai naik pekya borok ketang tongjaga korok sebiri suk tongjaga odin sorry jomatia prai posatur boson kana kelaijak bis nago bo sana tanga kisah hebu handicap plus mentally retarded borok tei wife of bun besai kerja kan nobo kunjo jomatia haini hai buni besala tongjaga molinjoi jomatia bobo sugyana bisna kelaijak hawak kelaijak boni pori boni ba hajuk jok toloksmi jomatia bobo haini mentally retarded borok sugya borok korok tanga tongjabani nukhanani rok boroni nogni condition bahaibu taklaini wataigo bike rui tangka belai kana nukung sugya borok oma hake tiprasa rok birman kelaijak kami gono guri nei ke khasi saga maya nangmani haifana yak sukjaya je masa jorate yang tabok oti sottor sini SDM saibang kok salainai sini video kok salainai bahai ke quick response khlaima borokno bahai ke recovery khaima bahai ke help khaima ani je masa jorate ang chubanai tei departmentally ba administration bising teibe je masa jorate chubanai belai khana pathetic condition rok bai khana or jaga jongo sini da uttom sini brahmathani warriors tongo tei yang bo kami ni sini mothani tangnai samung tangnai leader sok tongo tei joto nor jaga faima jopani kami borok lukurok tongbai ge borok bu chairman mo tongmani yang basai tongo borok ano khobor khaika ang phaika nai phaika belai kene khari mo sungsa borok ni nog ni mungsa manai sikri kha haise borok bazarot thangai shopping khaigi chagani moto borok ni jehetu borok mentally retarded plus handicap thangbai kha nog bisnago klaijak borok bahai ke maimi sungsa nok phaika tabok bahai ke khari mo sungsa nog ni utensil okrui nog ni kuno proper kuno taisani mani khuni ke sikri jabai kha belai kene khari mo sungsa seng boni bagai joto lukurono koinai jara nai tongnai sini media ni bisiti ang koinai haidi oma haicini takhu bukurok jodi kalai tongkhangke kring bono yak rongui sosalai ni bagai joto sengsarni borono ang koijaga joto no faidi ang simi yaw jaga jara sini ma press bisingti jara press media bisiti nuk nai rok lukurono bang khagnang maya gnang lukurono ang koijaga faidi ni rok faigi boroni uklogo basa faidi boroni kuno chubagani bagai koijaga